Hola, bueno, hoy les voy a enseñar a hacer slime y lo que vas a utilizar es la harina, algo para revolver, acondicionador y luego también vamos a utilizar agua. Está. Primero debes revolver la harina y luego le vas a echar debes de ir revolviendo. Así hasta que trate de que si lo vas echando lo vas revolviendo. Echando y revolviendo. Y así. Y vas a revolver otra vez. Y luego ya vas a agarrar con los lados. Y si te sobra así harina, le vas a ir echando. Así. Y luego le vas a echar el acondicionador. Y lo vas a seguir así. Y el acondicionador ese te va a ayudar a resistir. Yo lo voy a echar todo. Y así amasándolo y se te va a subir una vuelta. Y luego ya lo puedes tirar. Si tú le quieres dar con tus dedos. Y así es el slime. Se trata de hacerlo más machito. Pero bueno, que tú le echas como más un acondicionador y ya tus tiradas. Y así es como nos quedó el slime. De otro color. Y aquí yo miren. Espero que les haya gustado, me suscribirse, comentar, compartir. Bye.